buonasera a tutti i nostri ascoltatori del programma Italia per Cuba, un programma ideato, creato e gestito dalla nostra Associazione Nazionale Italia-Cuba. Questa sera voglio ritornare a trattare un tema più volte già affrontato e sono le misure coercitive unilaterali imposte illegalmente dagli Stati Uniti a Cuba. Sappiamo che già dalla decade del 60 del secolo scorso il blocco ha attraversato tantissime tappe e si è rinnovato e rinforzato. Però continuiamo ad assistere ad uno degli atti terroristici realmente che compiono gli Stati Uniti e suoi alleati contro Cuba, che ha portato conseguenze molto gravi per il popolo cubano. E come sempre diciamo di non stancarci, di dire che Cuba resiste eroicamente e continua a dare un esempio a tutto il mondo, con il suo lavoro, con la sua ricerca, con il suo comportamento degno di un popolo rivoluzionario. Assistiamo a un proseguimento delle aggressioni degli Stati Uniti verso Cuba, ma la novità è che Cuba sta cercando di portare avanti, come dire, delle relazioni importanti che poi vedremo un pochettino più avanti, con la Cina. Quando si parla della Cina, la domanda che viene posta è: perché la Cina non aumenta il proprio aiuto a Cuba? Ma questo non è vero, in quanto la Cina è molto presente a Cuba. Poche settimane fa sono arrivate delle strutture che debbono essere messe in opera per supportare la struttura energetica dell'isola, e quindi è presente attraverso le infrastrutture, attraverso l'esportazione, quindi importazione di veicoli elettrici, anche perché in questo periodo il trasporto pubblico è notevolmente problematico, in quanto sono in attesa di pezzi di ricambio, proprio perché esiste il blocco. Però che assisteremo anche tra qualche settimana, precisamente il 2 di aprile, la creazione di una nuova misura illegale. E quale sarebbe questa misura che applicheranno gli USA verso Cuba? È una misura che va a intaccare il trasporto marittimo, e cioè tutte le navi che transiteranno dal porto dell'Havana o dagli altri porti presenti sull'isola non potranno poi passare a scaricare le loro mercanzie nei porti statunitensi, pena una grande e una grave sanzione. E quindi un'ulteriore misura coercitiva unilaterale che riguarda appunto il trasporto marittimo sotto il cappello della sicurezza nazionale. Infatti chi porterà avanti chi metterà in funzione e attiverà questa misura è il Dipartimento di Sicurezza Nazionale, e quindi darà adito, questa scusa, a che il servizio di guardacosta sarà un servizio estremamente capillare e di controlli affinché tutte le navi provenienti da Cuba non possano arrivare ai porti degli Stati Uniti, anche nel senso che dovrebbero poi compiere delle misure antiterroristiche che vengono imposte a tutte le navi di qualsiasi paese da cui arrivano. Dunque, però la domanda è: cosa sono queste misure antiterroriste? Ma credo che le conosciamo tutte, no? Questa è un'altra misura che amplia il carattere extraterritoriale del blocco, perché porta che gli armatori statunitensi e non statunitensi a non avere più la necessità di entrare nei porti dell'Havana a scaricare le proprie mercanzie, soprattutto il petrolio, e quindi con una grave perdita per Cuba. Questa misura va anche a colpire le navi da crociera, e questo è un problema enorme, perché colpirà il turismo, che sappiamo che è un importante mezzo di entrata di valuta per Cuba. Abbiamo quindi Cuba che sopporta ulteriori aggressioni da parte degli Stati Uniti e dei suoi alleati in questo lungo processo che perdura da più di 60 anni, che però Cuba in tutti i modi cerca di resistere a questa aggressione. In questi ultimi giorni, settimane e anche mesi abbiamo ascoltato notizie provenienti da Cuba e dalle problematiche di mancanza di elettricità,
e di problemi energetici. Una parte di questi problemi energetici derivano anche da parecchi generatori di provenienza francese che hanno cessato di funzionare perché non vi sono i pezzi di ricambio. Oddio, vi sono i pezzi di ricambio, ma non riescono ad arrivare a L'Avana proprio per queste problematiche del blocco, e adesso ancora di più perché il 2 di aprile entrerà in vigore, come abbiamo visto, questa ulteriore sanzione che va a rinforzare queste misure unilaterali coercitive. Però dall'altra parte abbiamo, come abbiamo detto precedentemente, che Cuba sta cercando di siglare degli accordi con la Cina e soprattutto per un programma di transizione energetica, ed è notizia di alcuni giorni fa che si è inaugurato il terzo di 92 parchi solari fotovoltaici. Questi 92 parchi solari fotovoltaici dovrebbero essere installati e verranno installati entro il 28, e quindi il terzo di questi 92 inizieranno a funzionare nell'isola. Questa è una chiave fondamentale che può dare una soluzione al fabbisogno di elettricità al popolo, e quindi con meno problematiche. Non tanto per l'industria, come dire, alla quale il combustibile fossile continua ad arrivare ad esserci ed è centrale come in tutto il mondo, serve per il fabbisogno ulteriore della popolazione. Quindi questo accordo va a formare un piano molto potente che sta portando avanti Cuba insieme alla Cina. Rosel Guerra, che è il direttore dell'energia rinnovabile del Ministero dell'Energia, dice che chiaramente Cuba ha un vantaggio perché ha una grande potenzialità nel campo delle fonti rinnovabili, sia perché troviamo l'energia solare, troviamo il vento, troviamo la biomassa forestale, che appunto può favorire questa transizione energetica senza più poi dipendere da fonti esterne, dal petrolio che deve essere importato, perché ricordiamoci che Cuba ha un consumo di 8 milioni di tonnellate di petrolio ogni anno e ne produce 3, per cui il mancante del petrolio deve importarlo, ossia più del 40% per l'utilizzo e per il fabbisogno di tutta la popolazione. Però per avere questa possibilità di entrare in questa transizione, di lavorare in questa transizione energetica, Cuba ha bisogno della tecnologia. E chi gliela può dare questa tecnologia? Appunto la Cina. Ricordiamo anche che Cuba dall'inizio dell'anno è entrata nel gruppo dei BRICS+, e questo produce una conseguenza che gli Stati Uniti abbiano appunto aumentato queste misure coercitive perché tentano e cercano di bloccare questo accordo con la Cina, e questo entrare nei BRIC che può favorirlo da un punto di vista economico. Quindi dobbiamo assolutamente cercare di non stancarci, come dicevo prima, di denunciare e denunciare in tutte i nostri eventi, in tutte le nostre manifestazioni come Associazione Italia-Cuba, denunciare questa aggressione continua e perdurante che vuol portare Cuba allo stremo, in modo che il popolo si ribelli al proprio governo. Noi, con le nostre poche forze che abbiamo in campo nazionale, non ci stancheremo di essere solidari e a fianco di questa lotta per la piena sovranità di un popolo che da 60 anni lotta contro il blocco. Italia per Cuba. Portiamo le notizie e gli approfondimenti di Cuba in Italia, una volta a settimana, ogni martedì alle 20 su YouTube, per sapere ogni novità e approfondimento su Cuba da fonti dirette e attendibili. Iscrivetevi al canale e, per noi è molto importante, condividete e mettete un mi piace, non vi costa nulla, ma appunto per noi è un modo per crescere, per essere motivati a portare una buona informazione da fonti dirette e attendibili. Grazie, ciao! Tardes, aquí atrás de mí ustedes pueden ver el tema que vamos a debatir hoy. Yo soy un director de cine, documentales, y estoy graduado en arte y ciencia escénica en Roma y después vino aquí a Cuba para especializarme en dramaturgia y dirección del actor. Y con mi esposa, que usted puede ver ahí, hicimos 2 años atrás una guía de viaje, que es la primera guía de viaje para niños. ¿Y por qué? Hay muchos lugares que tienen paisajes lindos y
pero decidimos de empezar de este lugar aquí, de nuestra querida Cuba, porque es un país que en su historia siempre puso los niños y las niñas y las infancias al centro de tantas decisiones políticas, culturales, sociales, educativas y deportivas. Cuando se murió el comandante Fidel, yo con mi esposa, yo me monté en un avión con ella y llegamos aquí en Cuba para contar con un documental estos días tan fuertes. Y me acuerdo los niños de las escuelas, ustedes se recuerdan, los niños que estaban ahí parados al lado de la calle, gritando, yo soy Fidel, yo soy Fidel. Y yo pensé, cuando un país tiene una generación tan revolucionaria, este pueblo sí es invencible. Por esta razón, hablaremos hoy de muchas cosas, bueno, de contenido infantiles, de sus características, temas críticos, conciencia, pero sobre todo vamos a hablar de futuro. Y los contenidos digitales tenemos que pensar que tienen un efecto inmediato y un efecto en el tiempo. Algunos tienen ese efecto inmediato y también en largo plazo. Tienes mensajes que son explícitos y otros que son ocultos. Y la capacidad de desfrasimiento depende de la procedencia cultural, de la alfabetización digital y sobre todo también de la edad. Hoy nos concentraremos en los niños y las niñas como receptores de los mensajes transmitidos por los contenidos digitales. En este periodo de la vida, los niños tienen un cerebro que está muy receptivo y tienes muy pocos filtros. ¿Y qué pasa? Que los datos almacenados en este periodo están tenacemente anclados a nuestra memoria y se convierten en parte integral de nuestro ser. En los contenidos encontramos informaciones muy importantes. Tenemos informaciones alrededor de las dinámicas de poder, de las relaciones personales, de las emociones, de los comportamientos, de la fisicidad, de la sexualidad. Y nosotros, los creadores de contenidos, nos contribuimos a la construcción de la sociedad de mañana, que estarán habitadas desde los niños de hoy. Y según las elecciones que nosotros vamos a hacer, los posibles resultados pueden ser muy, muy diferentes. Pueden ser sociedades acríticas, pasivas, dedicadas al consumo sin sentido, o a lo mejor sociedades vivas, dinámicas, colaborativas, capaces de elegir. Comunidades solidarias, sino comunidades individualistas, comunidades enriquecidas por las diferencias o comunidades cerradas, uniformadas y racistas. A menudo los creadores de contenido son inducidos, pagados por el mercado a operar ciertas selecciones en lugar de otras. Y los algoritmos de búsqueda de que hemos hablado hoy premian algunas y penalizan otras. ¿Y qué pasa? Que al final los niños siempre hacen clic en los mismos contenidos, porque las visualizaciones que los videos obtienen están impulsadas muchas veces por las promociones. Y aquí es donde, al imponerse sobre la construcción del pensamiento racional y emocional de nuestros niños, interviene de manera contundente el mercado neoliberal. Necesitamos tener un pacto educativo digital y algunos valores compartidos entre nosotros los creadores. Bueno, que no somos pedagogos, entonces sí necesitamos también los pedagogos que nos ayuden. Necesitamos, bueno, los gobiernos y los medios de comunicaciones. Y necesitamos las comunidades, porque son ellas que están alrededor de los niños cuando disfrutan un contenido. Y los padres juegan un papel importante en el desarrollo de la conciencia crítica de nuestros niños. Hemos hablado muchas veces hoy de las falsas noticias. Se vuelve así tan fundamental estar cerca de los niños y las niñas y hacerles preguntas sobre los contenidos. Porque desde una edad temprana sentamos las bases para desarrollar
las capacidades de defensa contra las falsas noticias. Tenemos que reducir la velocidad y inducir los niños y las niñas a participar activamente en las informaciones en lugar de recibirla pasivamente. Tenemos que hacerle preguntas. ¿Qué son estas personas que están hablando? ¿Qué motivaciones tienes? ¿Te están tratando de venderte algo? ¿Y están tratando de hacerte reír? Y sobre todo, ¿por qué publican lo que publican? Valores compartidos y un pacto educativo digital son necesarios para crear contenidos atractivos. Atractivos, bueno, sí, diversificados, de calidad, accesible, clasificados por edad. Pero cuando hablamos de calidad, ¿de qué estamos hablando? Bueno, hay algunas investigaciones que han examinado las condiciones óptimas para que los niños puedan aprender a través del uso de los medios y han llegado a identificar una serie de características que distinguen los contenidos multimediales digitales de calidad de lo demás. Importante que estimulen el compromiso, que propongan diversidades y no estereotipos, contenidos que pueden involucrar activamente, que favorecen la interacción social y puede ser también contenido de aprendizajes, que tiene que ser disfrutado dentro de un tiempo preestablecido y claramente junto a otros tipos de contenidos no digital. Los contenidos digitales hoy pueden desempeñar un papel de alfabetización y aprendizaje, especialmente en los lugares del mundo donde el acceso a la educación es dificultado por distancia o situaciones socioeconómicas críticas. Y tienes que proponer diversidad. Antes de terminar mi presentación, me voy a parar un momentito en los estereotipos de género, de rango social y de afirmación personal que encontramos en los contenidos digitales. Incluso dibujos animados que se proponen como educativo, como por ejemplo Inside Out 2, con también un equipo de psicólogo involucrado en el proyecto, cuentan las emociones de manera más que estereotipada. Por ejemplo, tenemos un personaje que es Alegría, que es una mujer de éxito, que siempre está bien vestida, bien peinada. Después tenemos Tristeza, que es regordeta y torpe. Ira, claro, es macho y musculoso. Y Miedo, que es delgaducho y desfavorecido. Bueno, ¿qué aprenden los niños? ¿Qué asimilan? Que si eres regordeta y torpe, no tienes los requisitos para ser feliz, y que si eres bella, delgada, no puedes estar triste, o que si eres delgado no puedes ser un líder, y que si eres musculoso no puedes tener miedo. Esto sí son las cosas que los niños van a tomar sin saberlo. Para vencer los estereotipos es necesario diversificar las historias y los roles, contar mujeres capaz de mejorar el mundo sin ser, por ejemplo, bellas princesas, héroes que no son conquistadores sino pacificadores, y chicos que puedan enamorarse de otros chicos. El trabajo es complejo y además de los estereotipos, ustedes saben cómo los videos comerciales cuentan una realidad que está incompatible con nuestra visión del ser humano y nos están invadiendo, nos están ganando, es decir, nos están robando el futuro. No podemos competir en cantidad, pero sí en calidad. Podemos ser capaces de hacerla atractiva, favoreciendo su difusión a través de la plataforma y app de código abierto, de derechos de autor libre con fines educativos. Tenemos que hacer un esfuerzo colectivo. Es decir, que es de lo contrario, dentro de 10 años, no tendremos sociedades ricas en valores. A lo mejor no tendremos ninguna sociedad. Solo individuo uniformado, incapaz de colaborar, de valorar las diferencias, la solidaridad y la justicia social. Concepto que quedarán solo en los libros de historia, tal vez. Tenemos que crear un fondo económico destinado a la producción de contenido para los niños si queremos salvar nuestro futuro, y hay que hacerlo ahora para que todas las demás reflexiones importantísimas
de este diálogo no sean en vano. Un fondo económico internacional al que puedan contribuir gobiernos, medios de comunicación, organizaciones internacionales, asociaciones, y bueno, nosotros, los creadores de contenidos. Patria es humanidad y patria son los niños y las niñas del mundo. Y si serán una generación rebelde o una generación uniformada, una generación capaz de derrotar al imperio o se quedarán mudos, eso sí depende de nosotros. Contaba un revolucionario, poeta e escritor, algunos días atrás contaba la historia, un hombre llama a una niña en el futuro y le dice, ¿cómo tú estás? La niña le contesta, depende. ¿Y de qué depende? Le dice el hombre. De usted. Gracias. Hablando, por amor estamos haciendo, por amor se está hasta matando, para por amor seguir trabajando. Que nadie interrumpa el rito, queremos amar en paz, para decir en un grito, Cuba va, Cuba va, Cuba va. Quiero abrir mi voz al mundo, que llegue al último confín, de norte a sur y de este a oeste, y que cualquier hombre pueda gritar sus propias esperanzas, sus heridas y